Tassa, aappi, inganiarpunga, inganiarpunga. Aamma ingerlattaakujuttuaannartarpunga. Ullumikkut eqqarsartungaana neqitungaatsiartuugatta nunatsinni aamma. Imaanngitsoq neqitussaarnikuugama ilaanni neqitussaartarpunga ilaanni. Ilaanni aamma neqitungaatsialertarpunga. Kisianni iluartarpoq, uanga iluarisarpara neqitaqanngitsunik nerillunga aamma imaat. Soorlu maluginiartarakku soorlu imaluunniit neqitorpallaarluni, imaluunniit neqitorluni. Soorlu oqimaatsunik qaalernartarpoq. Nå, kisianni imaattussuunga, suppiliorniarpunga. Una suppi qajoq, suppi qajoq. Oqartartungaani suppi, soorlu qaleralilaaqarpoq. Tassa qaleralilaa suppi, ila. Taava qamuuna inisseriarakku soorlu sava suppiliorniarani ima savalaat, imaluunniit neqimi suaasiortarput. Kisianni neqilaajusinnaavoq. Imaluunniit soorlu aamma paarnalaaliortarpugut. Tassa paarnasuppi. Soorlu. Imaluunniit grød. Kisianni taakkununnga assingusuuvoq una aamma kinilaarami, kinilaartuugami. Kisianni ajornanngitsunnguuvoq, ukua uaniittoq imatut aggulaaginnaqalugit sequtsertussaagatsigit. Aamma tamualerutsigit allaat sequtsertussaagatsigit. Apeqqutaavoq sumut atorniarnerlugit soorlu makkua imatut suppimut imaluunniit arlaannut oorusaartussanut akuginiaraanni imaattoq aggoqqissaarnissaa pisariaqarneq ajorami. Taava saniatigut soorlu massakkut ukiuuvoq naatitanik imatut pissarissaartitaavallaanngilagut pisiniarfinni. Taava soorlu assersuutigiinnarlugu ukua suppe uala. Tassaniippoq musaq, gulerod, porrit, knoldselleri, bladselleri atornerusaraluarpakka uanga kisianni tassami. Tikkama massusaalu taamaappoq pajaarpoq makkulu soorlu persillerod porrit. Soqqorujorujuuvoq uani imatut taava assigiinngitsunik friskinik pisiortunngikkaluarluni ukua ajoquteqanngilagut. Aajuku immaqa pingaarnertut akussakka imaattoq linsit. Naluara inuttut qanoq taasarnerigut kisianni. Pinngitsoorneqarsinnaanngikkuit ilaat. Igineq, oliivinnip iginera. Ukua bønner. Kalaallisut ateqarput. Kisianni massakkuugallartoq bønninik taaginnarpakka. Kisianni iluaniippoq aamma kikærtenik taaneqartartut. Ærter, kikærter. Assigiinngitsunik ukua bønnemix pitsaasorujuupput. Naasut pilutaat assigiinngitsut. Ukua kuminnit imaat. Spidskominiutinnerusaraluarpakka kisianni aamma pisiniarfik angeriarmat taakkuninnga taarserallalaaginnarpara. Qaqortarissat erissipallalaarlugit soorlu massusaa aamma saqqummernerusartut. Uku kuminnit ristilerpatit aa. Aa, risterlugit. Qanormi sikatsillugit. Aa. Sikatsillugit. Suu. Siulliutipallalaariarlugit uunga sequtseriimmut imaattussuk. Suu, assigiinngitsunik akoorlugit. Kardemomeqarpoq, koriandereqarpoq, qasilittoqarpoq, nilliki kanelit, cayennepeberit. Uunga suppimut atugassakka tamarmik uaneereerput. Taava assigiinngitsunik pisiortunngikkaluarlunga pisikkajuttarpunga kisianni ingammik kumini uku spidskomini uku kuminiinnaanngikkiga kisianni spidskomini. Taakkua pigikkajuttarpakka assigiinngitsunut aamma kisimiitillugit atortarakkit. Aamma imatut ussaateqqaarpajaara. Naluara taava qanga tappanna immaqa imaa. Iluitsuaffaa. Qalipaqartiinnaqalugu. Taqqamunga aamma. Nuannissuagut. Nuannissuagut. Peqqinnartunik nererusuttarpunga. Ukua aallarteriiginnarsinnaavakka, ukua suaasat aappaluttut nassaarsiareqqaarakkit aamma misissornikuuakka suunersut. Soorlu nerisassakka assorujussuaq paasiniarusuttarpakka suunersut, qanoq arlaatigut inuussutissaqarluarnersut. Decilitereqanngikkaanni imaaliinnarsinnaavoq. En, to, tre. Nej, angular. En, to. Taartut. Tassa siakaqattaarusaannginnavittarpakka, qanormaa oqartarpat. Missaa. Matullu. Naluara qanoq annertutigissanersoq, kisianni missaaginnarlugulu uaasiit annertulaartunnguamik ajunngilaq. Siaasalaarlugit kiagutsipallattarpoq. Danskit oqartarami taama, lad den svede lidt. Imminut ilinniarterusaarluni soqutigilluinnaqqissaaraanni aamma ajornaq ajorpoq, soorlu nipilersortaleratta aamma immitsinnut guitarernermik ilinniartippugut. Nipilersornermik ilinniarfimmiinnikuunngikkaluarluta massakkut ajorpianngitsorujummik nipilersorsinnaavugut. Aamma inganermut ilinniarfimmiinnikuunngikkaluarluni aamma ajorpianngitsorujummik ingasoqarsinnaavoq soqutigilluinnaraanni aammalu ilisimatusarfigilaarluni. Ukua immaqa affaata missaat. Uinnaqajun. Økologiskiutikkusuttorujussuusarpakka soorlu aamma ukua mannissisarpunga, kukkukuu aneernikut manniliaani. Aamma ukua mamarisakka taarsilaarnikuugassigut. Ukua siaasaleriarmata. Taava garam masala, garam masala. Marluk. Paprika pujuukkat. Mamartarneq. Qanoq pinerpoq pujorsunnialaartitsisarneq iluartarneq. Aamma. Massinnaavoq ilartilaari. Tomat. Taakkua. Tamaasa. Ilua tomateqalaarmat inormi maisarpara. Taava tomatit tamaalerpara. Ah, smart. Tomatpuré. Taakkua maama. Tassa taamatut sukujunnik akoorusaaginnartarpunga imatut aalajangersimasumik imaattoqanngilanga. Taava tomatit qillertuusut marluk pisiarinikuuakka. Aappaa allanut aamma atussamarakku. Tipigerujorujorujussuarpoq. Innersuussutigamik saleqqaalaassuugut, taava oqarnermik soorlu pujoralaaloqartarami assigiinngitsunik makkua. Taava imeq. Literi. Literimik milerpakka. Nammineq imminut isumagarujoortussaagami akunnerup affaa tamissaa. Taavalu aamma ukua suaasa aamma nammineq imminut isumagingallarlutik. Taava pannakaaliassaliussuugut. Inunnut pingasunut immaqa manniit pingasut. Kinernerulaanngualaarsinnaavoq kisianni aatsaannguaq pannakaasiat naammaqqissaagakkami ukulu ammartariaqarpallaaratik. Soorlu tassami. Imatukanneq. Unneq. Ilaanni tassami. Una soorlu veganeriugaanni taava immumminngaanneersuunngitsumik punnermik. Suna imat nersussuup immuani. Taava ima atussaateeqqat. Taava una punneq atseriarlugu. Atussaateeraq. Taava tussapajaaq. Laktosetortuunngitsunut. Kokosmælk, kokosisunnilaarpoq pannakaanut taaliusarpoq. Havremælkiusinnaavoq. Ukua tungusunnittuleringaasanguatsiarput. Taava. Taamatungaasiit imaattussaaq. Issorujussuaq. Taaliusarpoq pannakaanut siatsivissamut punneq aatsillugu. Taava siannialeraanni punneqariissaaq. Imatut. Aggupajuusalaariarlugit siaassalaassamaarpakka. Taava tassa taanna. Qiisa. Qumassapput. Suaasiagut. Suaasiagut. Taalersuut. Aamma tipigilluinnarput. Tassa allatut aamma tipeqarput ukua pittaviua allanut suaasartorpiarunnaarnikuuvugut. Taarterillattaalaartuartarnissaq aamma massakkut taaliusarami. Taasa. Imannak. Koriander. Basilikum. Basilikumminukua taava. Tassa pilutaalu. Pilutakkut. Makkua inussutissat. Taakkua maaleriarlugit. Mikisunnguani tassa mikisunnguani puutaarlunga aggorlu. Una savi ipinnerpaarsiunngilaq, pingaaruteqartorujuusarpoq savi ilaarnissaanut, ipinnerusinnaagaluarpoq kisianni ajunngilaq. Taavalu una taava imaaligatta ila immitsinnut aggorluta aallarteqinagatta imaalilaarlugu. Lime. Qasilitsilaarlugu ajornaq ajorami. Jalapeños. Aqulerutsilaaginnarlugu tamaasa. Tomatimma. Peberfrugt. Taavaasiit ukua puiukkat, paprika puiukkat. Uunga sipaarnani. Salsa, salsaliorpoq. Tipingi. Tipingi. Cirka. Tahini. Taava imatut isikkoqalissaaq. No. Assa. Qaamama. Tassa taamaakkami qivi. Ajunngitsumik pillugit mamarsisarput. Uliuna ulialerlugu. Kaatipingi. Iffiorfigaa kilaariarlugu. Aa, imaluunniit. Ukua qangali naammassinikuugatsigit iffiorfiup ikumanera iluatsillugu kissatsilaassuakka. Tipigipput assut. Yes, ukua. Kusanasangajaasaarlugit taama. Soorunami ussilaartariaqarput. Taamaappoq. Amaarunarluinnarput. Suppisiullermi. Aap. Kisianni tipigit. Taava ussilerpara. Ajunngilaq. Mamarluinnaq. Aatsaat tassa. Innersuussinnaavara mamangaarmat akui isiginnaarikkasi maliinnassavasi. Pannakaaq suaasani appalilluni, imaattunillu. Pupinnillu immigaq. Mamarpa? Mamarpa. Ila. Mamaq. Tassa taamaakkami. Soorlu una allamiiginnassarput. Guacamole immaqa usseqqaarukku. Maallu. Tassa taamaakkami. Salsa. Salsa. Minnaarnagu. Taama. Sakkortulaarluni. Soorlu niartarput kisianni mamaq pikkunarnerullugu. Ila. Mamaqarnerujorujussuulluni. Mikimut qujanaq, qujanaq tamassi isiginnaarassi, tamassi unnuk naalluarisiuk.